Tæ ru noi tæ mem de ko phi. Tip de dang chaba be phi le. Yow lai chaba. Yow lai chaba. Tip ma cheng wan lai ka. Nga dang chwa i ka le man bakat wa man am wan de janga na tæ. Tæ wan de not ka. Han phi am em de ka. Oi phi na don nu le. Lam ka na phi nga jingskhiat. Ngam tip ste mar wan tho ka chai ni le ngam ya sa nga ya ka. Tæ tip sap de yo. Boy chu tu bru ko mai. Boy chu tu ex boyfriend ka. Re nga re kin khli em tip sap de ya tæ. Re bian ko tanu em stu ex boyfriend ka ta stu ka la ya ka le tho. Han re tip ma ka le ka khon ta ka khon hep duk ya ka le tho. Chu le tho lang i ke. Phi chem ta phi wan sa tu. Tu ex boyfriend ka. Mchema. Phi tho ka. Ta phi am arui ta. Ham ting le. E i hi u tho ka. Ngam tip yo. Pisa le me mo, bilain le me mo. Pulut pusap li tho i ka. Tang ka di nga bam le, sñiaw ka kut mesti na u duna bam duna di yo. Tem tip sap di yo ite. Ta phi am sñiaw si, we am arui. I u tip ini ura. Chem ka di pisa i phi. Iwa skhiat ma wa ini ya nga kani ma wa. Oi phi, phi ham, ham ting ham sersa, wi ham arui. Chim phi katu i u toh wa pli lili. Napi man ka do man le i u siu phi ka. Ini ura le em toh i u suba si phi sa kong le. Ini ura, i jingbakla wa yong ka i em toh kong u bhai. Nga le kunai phi, nga le jingbakla yong ai. Tæ be u nga, tæ nga tæ u nga, tang u katæ tæ nga yu nga, dem pai pyrkhat. Dem tæ ka wan tæ suba si u ka tu ex ko lai chem be u man ka sngi. Jingskhiat toh kong lai chem ko. U le i ka ham be ya nga de yoh pisa ya ka sa tu kat kani u i phi nga. Yow lai tho lang ka u phi. Tangwa tip ka man u le a. Oho phi le, tymmen tym boi lai i tang i le. Pha yu pha pha lai man dep tæ complain pha cha i. Tæ yow phi i phi than yu le em khon tæ chi wan yoh ka lai rap pha. Ham le de lai i le u ki chi tu kat u le ki tu ki khon tam sneng pha tæ ki tu ar ngut. Ka tu ka ba ong kong ki ki maya. Maya pyrkhat. Nga mut ong i phi wan sa no u i. Dem ni tæ tæ hadom bian bait. Nta o tam sneng ki. I chi tu. Nda u chi tu. Kam nga ra ni. Khon jan rang na mem ka. Han baya da sñiaw tho han baya. U di arap ho. Wei dai lang ka ka maya. Baya u di yoh kreu, hiang tu khruj. Tip ki. Wa di yu pynskhem nga ka case yong u lam, yong u me chwa tu sien. U to u tu nong sam. Ka ru bon spa u reu. Ka khon na. Tip che wan i dai u ka man li tho le mem de ko yong u. Ong em em de ko sa u na. Ngam tip trong tip khle de yo katæ. Tip yu ka na nga jingskhiat. Ta bei ta en ye chong ko u. Da ong hi ka tæ u si ka tæ ka bha ka tæ. Jingchar ka ka da ong hi ko suk tæ. Suk hi ka krum di ka khang. Paya de hun u dia tæ krum wan de. Paya wi khi wi kre tæ dia u dia tæ. Krum wan de. Nga tæ su ong i be chi tu boy be than da ben u khonai ka hi wan pu ka ka tu ka khon phi. Khon khian phi tæ tæ hi e. Ma phi ri khon em em kwah u yo, em em kwah u pait. Em em kwah. Tæ hau kam tæ tæ su i pha nong. Krum pha pan au rui. Da nga u kha da ki yoh bam nong. Kha ra pos tæ sa pa chai tai. Kaman ri ang pa pher ne nga sñiaw chu ya we. Pes ti yang em sñiar sñiar tæ. Da ang pa pher ne. Sa na chai ni. Ham sa de chai tai. Ma, ka le u pha. E u ong a. Your boyfriend nang na tang ayu. Ong mai ka brui ka ka tai em pynïap re. Yo ki tu kha. Han baya tam to, han baya wa. Yo thia a. Tæ le yu ji ai pha du kan ni. Cha da ra lak. Mane le sap not song powder kat ini du lak sa le not pha u no. Lai chem u ex boyfriend na da suba si u nga. Tæ mane lai pan ma ba u tang ma u nga han baya. Man ym em de ka diah yong o, tæ da rung nga. Da ki da ka ba de tæ ri noh nga. O katai mut u da yap ya ne. A, sa bynnud sang. Para u chem jingjar i nga le. Chem jingjar sang nga. Nga le chah suba si kam tæ. Nga ba than chi phi yu ki tæ ki. Chi phi yu ki tæ ki bru. Dem ne tæ tæ. Kat um em u ong de pyrtuit. Kat um su tip ka kata ka payu ko toh ka payu ko ne. Ya toh ka dur ko chu chu bakla toh e lang de wi. Tæ nang nga tæ broken hadu ka ni nim yoh jingmap de ya. A, ka bia para i chem jingjar i ka. Ki ka katæ. Ru tip ka tæ. Pyrkhat ne. Wa ka diah yong ka ka maya ne. Tip, ka muri ka tip, wa tip, tip ka. Nga wan tæ tu lok tæ, u Sam ne tu ma Chando. Tu ma Chando, phi mo ka lok wa man tæ. Ka ya, ka re ma Chando le yong ka tæ man mano. A, sa bynnud sang, ntok sñiaw wa kaite. Dok payu tæ, dang yow li noh i khon ka payu. Tæ man tæ ka payu, kammon sa ong ko um, man chrai ko. Chrai ko tæ da kut di kut tang, not ko, mem kwah si ka pli. Yow bynnud sang. Ka pli ka sa wita. A, katu ka lok me ban chap. Ha. Hai. Han ba ya, ta kammon sa ka ta di bam hi phi. Mem de bam, mem de yi le. Ong ya u cha tangan ba ya kam ni hadu ya phi ya. Mem de bam nong de ne ba ni ka kha sa khmat khmat le. Ya bor re ka kha thna. A, i em dang bam i. Bam bait bait mar nga. Ni por de ku dang bam sñiaw ku kut msien katæ nai tæ. Da bam se. Tangwa tip kammon i ok le a. Phi lai wa nga phi. Nga u i bam i di i phi. Tæ ye yong nga. I pynyap yong nga, ka ong yong nga, ka chwa nga no. Dang em i tæ msien no, sñiaw ba ya. Dang ye de pynki, dang ring msien em ye de ya. Chkor sñiaw ba ya ngo. Itu no ka re ya phi ko. Tang le jia u dang i man ko karan ko ne ni nai tæ. Bien ka tang yu nai tæ pynyap yong ka u ya pe ka ni ka wi yong. Teng ka u maya mo ka bru. Ka bru ku tros ka bru ku maya la ba ya na mo de ka pynyap. To phi ong phi tæ mem yu phi. Mem yu phi support khar. Support khar tang di a ko tæ song ko tæ li noh ko tæ. O ba thanang bien phi u dar kam li noh phi dang em pha phi. Dang ya phi u im. Toi. Tæ phi lai wa nga phi. Bien a. Mem de kwah u im. Tæ phi lai e ki wi ki bru kli ki ya nga. Yu dat ba mem khana. Mana pa phi tæ, tæ phi lai khana. U da yoh Blai u da chem ba kam nga u bru bha tæ. Blai u stad hi nong. Mar khana da khana phi problem yong pha, yow krum hi de bo tin ya nga. Nga tæ mle pha i de. Wei chpang de mi ya ba tar mi yul ti. Ni ba dem ka tæ bru mi ya tæ nong. Haro khani le, katæ le dang yul ti ba ya han la. Bin de nga tong kulam le. Dang yul ti ba ka. A, katæ. Dukan mo ka, katæ, katæ ka pyrkhat. Dukan mo ka. U khon tu plak ma nong. O, u khon tu se. Cho, cho dan mi o. Cho dan mi o nong. U Sam. Loka. O, dar hi o, dar hi o. Bha yong ka pyrkhat hi. Jo khana u ya nga. Bha itæ. Man khana mi, man param mi. Tæ sñiaw tho wa da se. Pyam no ru lai mi. Mi le u jrong kti. To dari pynyap mi. A, i, ham ong kam tæ. Please, da dum bin phi lai wa nga tæ. Yang mi tæ lai therapy tang i bam. Yu lai phi yap mem kwah u yap phi. Ham tu ba si ya nga u dar o. To me ya u re ka ka. Pyrkhat tæ. Mem de kwah o. I le. Kawi kawi wan wan bru wan pubit wan pynthot wan ha jingim yong ka. Kwah do nga don hi. Bai. Bai tæ bam ya nga. Re. To khana ya yo tu ba ya. Blai ka ra ri stap ong ya nga khana. Ne. An ba ya ru ta yo si ba ya. Ong janu ba. Me toh khana yow nan bia u si. Kaman le a. Na dur lok le, mem kwah u pynchar u ki bru. Myo la re u khana i ka. Phone ba u pa ka chan. Tang le wan yoh number phone o. Oh. Emily. Emily. Le sir. Chong itu do lai meeting pa tu yong ka self help group hi. Mla ya. Mla de ya, myntu bnai tæ. Mla de chiwan chiwan ne. Yang au sukut u. Tæ u continue wan i chiwan se. Pa, tæ bai fa ka nong khon ka love me. Ka khon u black man. Lu dang ka tip, da ka pli u jok kra he nim ka mo phi. Tæ parang khen ki khon ka. Knu ka ste. Tæ, tang u tip u du khon yong ka em sa ki u ka. Tang em ka ma ka. Katu khon ka tani. Yoi panong katu u bam chaw ini churu u sam. Yoi a. Ile. Siang u tu sam. Hello, em da u tæ pembe yu dukan tæ katni. Kan tæ ma ka mani tæ. Wada nga lem siang thu de ste le pembe yu ka. Kram lem am de u ya nga. Tæ kwah u wi chem ka. Mar kmat na pa ya ka tæ yu kam kuti ba ko i chpang ya u. Kwah u snen ya ka. Kwah u wan ka hini ka mon tæ ile da. La kam tæ tæ. Pha phi le la katni tæ mstep anang. Msuk de msien wa tæ. Nid em number phone ka phone wa yu khana i ka na pa phone le. Nid khana phi ka na pa phone tæ sñiaw tu. Sam tæ pa i bang ser phi. Chi paralok phi mta best friend phi pra. Dang na skur phi dang khian. Chi paralok le mpher i. Mpher chi paralok le, I don't care. E, u spi u klam mar khmar u. U ong nga katni than bun ki nongbam chini tæ. I pait khmat ka u ne. Ntæ mem ti nya. Tæ tæ sulai phi na ha yung u. Phone phone Emilia. Phone phone tham bun ktit de. Ini kam to i u ke tæ i kam u skhet tæ. U chot e ki khana khlot tæ. Ha ko pru de kait tæ hoi mo nga tæ. Mhun im sien u mhoi wa kait tæ. Pha than para kan thai em kam i rap ha ko kait tæ. Ta ta e phone ka sta. Oh, sai sai phone phi wi phi de number. Mem ko nga. Lem sang tho mi ma mi ban job. Dem. Sa won tæ mi tæ lai na mi. Tip sap tæ ka tæ. Ka sa ta dong bi ka nga ka ya nga. Chame ne ru tho chnong ya mi. Finally tæ chame mi bathan pun ai ni. Krum mi tho ka na be di ho bi lai jingjar i ko tho ka. Pli ka be ka le. Kani jingjar ka tho tho ka. Yam sket ka be ka ni bynta yong ka. Please. Nga la kata na confuse kli o. Sñiaw ko sñiaw ki nga weng ne. Manda ong mi, mem de ko chru tu sam ne. Chru tu ma sam. Kaman le ai tæ. Hewan ko mai. Ni bha la pen ko pathani chngai bo. Nga pathani o mi yap yang ka nga ni bha ka tu na sembin di ka nga. Ni bha mi yap proof ko. Pha wan ka lili ni u, pha ka lili mem chi to ka nga. To lai chem pyntkhe na i wi wi na de ka lili. Mem ka mbin ka lili wan mi yo de ka lili klam ka lili. Han ba yam em de ko wiar ka ong mi. Chawan thoi ka.